Turabaramukije cyane bakunzi ba kino kiganiro yaga muganga nubwo musanze mugikurikirana uko bukeye ko bwije namwe bwibashasha kumbura ariyo ryambere mugikurikiranye amagara meza kubanirwa no kugubwa neza mu byanyu no mu banyu nivyo tubipfurije aho muherereye hose. Ni jewe Jean Imana irambona sanze ndabatunganiriza kino kiganiro nongeye kugaruka kugira ngo tuganire namwe. Ubuheruka twaganiriye ku bijanye n'ibimenyetso 11 byerekana ko umuntu afise ingwara cyangwa se ikibazo cyo gukena amaraso mu mubiri. Ibyo bimenyetso nivyo twadondaguriye hamwe twavuganiye mu kiganiro cy'ubuheruka. Uyu munsi naho twagomba tuvugane ku bintu byo dufasha kwirinda iyo ndwara. Ni gute twokwirinda indwara yo gukena amaraso mu mubiri, kuko mu by'ukuri ni byiza ko umuntu amaze kumenya ibimenyetso by'ikibazo kanaka gishobora kubangamira amagara yiwe akwiye kumenya rero ubu naho mbega none no byirinda gute, byogenda gute kugira ngo nirinde kino kibazo ntikizombeko, niyihe nyifato no kwifata kugira ngo bikunde sinzohave nsanga mpuye na kino kibazo. Izo ni zimwe mu ntumbero dufise muri kino kiganiro yaga muganga, nuko tubaganira ku kintu mukumva icarico, mukumva ingene kigenda, mukumva abo gikarira, mukumva abo kibangamira, hanyuma mugaheza mukanamenya mbega muntu yovyirinda gute kugira ngo umuntu azitire ataronerwa, kuko abafaransa bavuga ngo mieux vaut prévenir que guérir. None rero nuko iyi ndwara rero yo gukena amaraso mu mubiri hariyo ukuntu umuntu ashobora kuyirinda kugira ngo bikunde aharanire kutazogira ico kibazo cyo gukena amaraso mu mubiri. Mu bisanzwe igitigiri nyamwinshi cy'abarwara cyangwa se bagira ikibazo cyo gukena amaraso mu mubiri ni abantu bagira ikibazo cyo gukena amaraso mu mubiri mugabo biturutse ku gufungura imfungurwa zitagwiriyemwo ibyongereza amaraso mu mubiri. Burya hari imfungurwa umuntu azifunguye zongereza amaraso mu mubiri. Rero izo mfungurwa iyo umuntu akazifunguye birumvikana automatically yuko uyu muntu azotegerezwa kugira ikibazo cyo gukena amaraso mu mubiri. Kubw'iyo mpamvu rero abenshi mu bagira ikibazo cyo gukena amaraso mu mubiri bakena amaraso mu mubiri byaturutse kubera yuko badakunda gufungura imfungurwa zongereza amaraso mu mubiri, zirimo ibyongereza amaraso mu mubiri. Ni iby'ukuri hariho abagira ikibazo cyo gukena amaraso mu mubiri mugabo kubera ko habaye isanganya, yagize aksida, cyangwa ugasanga hariho izindi ndwara agwaye zisanzwe n'uvuga ngo zibangamira amaraso mu mubiri, zikamya zinunuza amaraso mu mubiri. Muri ico gihe rero iyo zitabaye izo ndwara cyangwa ngo ribe isanganya, aksida, umuntu yakomeretse, yitemye, yagize, yagozwe, yakorotse ava ku nzu arakomereka, ivyo bintu vy'amasanganya iyo bitabaye ibyo igitigiri nyamwinshi mu vy'ukuri c'abantu bafise ikibazo c'amaraso make mu mubiri babiterwa nuko badafungura imfungurwa zigwiriyemwo ibyongereza amaraso mu mubiri. Mbega none ibyongereza amaraso mu mubiri mu by'ukuri ahanini n'ibiki? Kuko umuntu yokwibaza ati mbega ndiye ikijumbu cokongereza amaraso mu mubiri, mbega ndiye ubugari bwa bigori bwokongereza amaraso mu mubiri, mbega ndiye ibi byokongereza amaraso mu mubiri, mbega nyoye urwagwa bwokongereza amaraso mu mubiri. Ibyo byose ni ibibazo umuntu ashobora kwibaza. Rero muri kino kiganiro cacu yaga muganga cuno munsi dutumbere kubabwira ibintu byongereza amaraso mu mubiri. Mu bisanzwe byongereza amaraso mu mubiri ni ibintu byose bigwiriyemwo, novuga ngo icunyunyu, fer, hamwe n'ibintu bigwiriyemwo vitamine B12 hamwe na vitamine B9. Vitamine B9, vitamine B ya 12 hamwe na fer. Ivyo bintu bigwiriyemwo ivyo bintu bitatu iyo umuntu akunda kubyihereza mu mfungwa ziwe za misi yose, uyo muntu ntaheza ngo agire ikibazo kijanye no gukena amaraso mu mubiri. Rero muri kino kiganiro nyene imbere ko twaba tunakirangiza, kuko bera kino kiganiro nta mwanya munini kiza kumara, twobabwira
ni ibihe bintu bigwiriyemwo bino bintu, nizihe mfungurwa zishobora kuduhereza bino bintu. Imfungurwa rero dushobora kuronkamwo fere, nk'uburorero buri hafi umuntu ashobora kuronkamwo fere ni amafi. Iyo umuntu afungura amafi, amafi nayo tugomba kuvuga nyene imikeke kumbure n'ayandi mazina menshi y'imboga zo mu ruzi. Amafi yo mu ruzi rero ajya amafi aba arimwo fere. Hanyuma ikindi kintu dushobora kuronkamwo fere ni imbogaboga. Izi mboga turya z'amababi, izo nazo sinozidondagura ngo ndaziheze, ariko imbogaboga z'amababi dufungura, izo mbogaboga ziba zirimwo fere, zikunda kubonekanamwo fere. Birumvikana yuko rero ni waronka umukeke ukaronka indagara, izo mboga zo mu ruzi, birumvikana yuko hari ahantu uzoronkamwo fere yongereza amaraso. Ni wakunda gufungura imbogaboga, za mboga z'amababi, novanga imboga z'ibyatsi sinzi ko kumbura ngira ngo nabanda bivuze neza, naho nyine imbogaboga navyo nyene bizotuma ugira amaraso mu mubiri akwiye. Tuvuge irengarenga, tuvuge umusoma, tuvuge amakubi, tuvuge isombe, tuvuge ngira ngo za derere na virusi Zambia sinzi n'ingene bavyita, mugana narushe ko nino bihari, sindavyita ngo mbazi izina ryajo. N'izindi mbogaboga zitandukanye z'amababi kumbure abantu bagira ntibafungura. Ivyo bintu by'imbogaboga rero birimwo fere. Hanyuma ikindi kintu naco nyine kirimwo fere, naco ngira ngo twakivuga muri izi mboga z'amafi, mugabo yose amafi ni indagara. Indagara zizo mu ruzi turya nazo nyene ziba zirimwo fere. Hanyuma kandi ikindi kintu burya ngo kirimwo fere ni inyama itukura. Urabona ko inyama hari inyama zidatukura, ariko inyama itukura ni ukuvuga yuko irya nayo nyene ngo iba irimwo fere. Hanyuma ubugira kabiri twabonye yuko ibintu bigwiza amaraso mu mubiri harimo vitamine B ya 12. Iyo vitamine B ya 12 nayo bumwe mu burorero bw'imfungurwa dushobora kuronkamo vitamine B ya 12 ni amagi, amayayi canke amayayi, ngane amayayi ariko amagi nico kintu nyine tumvikana, nibaza ko amayayi sindi kirundi ngira byo byakomowe mu byakomotse mu Giswahili kumbura ngira ngo amayayi ibintu nyine nk'ibyo. Amagi rero tuvuga tuvuga tuti ari inkoko kumbure n'ay'imbati, sinzi ko bari n'ibindi kumbure n'amadendo n'ibindi. Amagi berekana ko amagi rero arimwo arimo vitamine B ya 12. Ikindi kintu burya kirimo vitamine B ya 12 ni amata. Burya amata nayo nyene ngo arimo vitamine ya B ya 12. Byumvikana yuko rero iyo umuntu mu byo afunguye amagi agafungura n'amata, ibyo bintu birimwo vitamine B ya 12. Rero umuntu abifungura birumvikana yuko atopfa gushoka akena amaraso mu mubiri. Kare mfatiye nko ku amagi yego ubu ariko arazimba, ariko mugabo ndavye za energy na za forsana zirimo n'ibintu bishobora kuba mbere byo nahungabanya amagara y'umuntu, ariko mugabo tukabigura tukabinwa. Nimvira yuko igi gy'1500 ufasha abiri ya 3000 ukayafungura ko muri no minsi ngambwe gisagara ca Bujumbura igira imwe n'1500, ariko mugabo kandi kubashobora kuyagura mu masoko rimwe usanga ari ku 1000. Abo babandi bayatemberera nibo usanga badandaza 1500. Urumva yuko ufasha 2000 ukagenda mu isoko ukagura amagi abiri y'igihumbi canke ukagura kuri bajya batembereza amagi abiri y'ibihumbi 3, byosumba cane kugura ya energy ya forsana ya marote na vya bindi za marakuja n'ibindi kumbure vy'ama drink vy'ama jus kumbure harimo n'amagaze bishobora kugira gutera ingaruka mbi ku magara y'umuntu. Hanyuma ikindi kintu twabonye mu bintu ngo bigwiza cyangwa se byongereza amaraso mu mubiri, twabonye yuko ari vitamine B9. Imfungurwa nazo ngo dushobora kurongamo vitamine B9, baravugamwo inyama y'inka, bikavyumvikana ko inyama y'inka yagize ko ubushakashatsi bagasanga yongereza vitamine B9. Hanyuma ikindi naco ngo ni ubushaza canke ubwishaza kumbure
ubwishaza cyo bita mu gifaransa ngo ni petit pois. Ubushaza cyangwa ubwishaza burimwo vitamine B9. Ibi bintu byose rero umuntu abifungura akaza abicangacanga hama agafungura ibihanda agafungura bijya, birumvikana yuko umubiri wiwe woroherwa no guhingura amaraso akwiye, gutyo umuntu agashishikara kugira amagara meza. Ni hano rero kino kiganiro cyacu tugisoreje, twari dutumbereye ahanini kubaganirira ingene umuntu yokwirinda iki kibazo cyangwa iyi ngorane yo gukena amaraso mu mubiri. Kugira ngo ntukene amaraso mu mubiri, ugire ibyo twita anemie mu gifaransa, ukwiye gufungura ibi byose twadondaguye, gutyo umubiri wawe uzoba ufise amaraso akwiye. Ni hano rero tugaruke kino kiganiro, mwari mutaramenya na jewe Janvier Manirambona, jewe nakibatunganije kandi jewe ndakibashikirize. Naho utaha mu kiganiro cy'ubutaha, yaga muganga ni agahwane.